Amek imi semmeḥ lḥal, tusiḍ-d ad tcerkeḍ deg yiwet n tfaska n tmedyazt deg Tizi Wezzu, Bgayet, nekkni taqcict n Leqbayel, d tin imi yuɛer lḥal, d tin imi ur ttserriḥen ara akk imawlan, wala lukan d tin isekden. Tanemmirt a gma-tneɣ Brahem, ma akka d-tenniḍ d ayen iṣeɛben, d ayen iṣeɛben aṭas, aṭas, mačči d lḥaǧa i yellan teshel. Axaṭer yiwet am nekk, d yiwet n teqcict i yellan ur tesked ara, ḥemmleɣ ad ǧǧiɣ ad lḥuɣ, ad xedmeɣ, ad qedceɣ, ama deg uxxam, ama di berra, sɛiɣ ttawil gar ifassen-iw d leqdic. D afcal ulac. Ur feččleɣ ara. Werǧin walaɣ afcal akkagini zdat-i. Ḥemmleɣ ad xedmeɣ. Seg wasmi i d-cfiɣ tettaṭṭaf-iyi weltma afus, tteffɣeɣ. Tikkelt-agi atta, ḥemdullah, tella terfiqt-iw Tamilla, dɣa as-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, nettat i yi-d-ikumpanyin si Tizi Wezzu armi d dagi. Nruḥ-d i wakken ad nettekki di tfaska-agi. Ar ɣur-i nekkini, leɛḍar werǧin i t-ufiɣ d ugur. Xas akka ẓriɣ belli yeḥreṣ aṭas, aṭas lḥal. Même di twacult-iw, ad d-tiniḍ ad ruḥeɣ ɣer tfaska, d acu ara txedmeḍ, d acu i yettilin di tfaska? Ad k-id-steqsin, imi sent-nniɣ, ḥemdullah, uɣaleɣ ur d-ǧǧin ara akkagi, ulac di yiɛewwiq, i wakken ad qqimeɣ ur d-tteffɣeɣ ara, neɣ i wakken ur xeddmeɣ ara, xeddmeɣ, ḥemdullah. Tteffɣeɣ ɣer tfaskiwin, merra ma yella sɛiɣ win ad yeddun yid-i, s lferḥ d ameqqran, ma ulac tetteddu yid-i weltma, ttruḥuɣ, ur d-ufiɣ ara akkagi iɛewwiqen akkagi ar ɣur-i neɣ akka. Werǧin i d-mmugreɣ aɛewwiq, werǧin i d-ufiɣ akkagi leɛḍar d tilist. Tanemmirt ad tuɣal i kemmi, u ad tuɣal i yimawlan-im d tajmilt tameqqrant i kem-iɛawnen akka ad tawḍeḍ lmerɣub-im, ad tiliḍ am kemmi, am ayetma-m, am widak iteddun, am widak isekden, am widak iẓẓaren tilelli, s yiwen usefru akka atan di lxaṭer-nwen. Ad ɣreɣ asefru ɣef ttejra, ad yili akk di lxaṭer-nwen. Ncallah, imedyazen-agi akk, wigi akk yellan dagi, ad ten-ig Rebbi akk am ttjur ur qellɛen ara. Ttejra, fkan-am asgar wussan. Fkan-am asgar wussan deg umaḍal i m-tsemman, d ass di tkeččem tefsut. Isem-im anwa t-id-yeǧǧan, mačči d imusnawen iɣran, d win i ixelqen tamurt. Xas medden ur m-gin leḥsan, deg wul nga-yam amkan, d kemmini d tameddurt. Deg-m i yedduri ufennan, tefkiḍ-as tikti yelhan i wakken ad iserreḥ i ṣṣut. Isem-im deg umezruy yella, ur nezgal ara yal ma m-xedmen asmekti. Deg wul ad teqqimeḍ i lebda, ur kem-ntettu ara, d kemm i ɣ-yerran tili. Wellah ar tɣaḍeḍ-aɣ merra, wellah ar tɣaḍeḍ-aɣ merra, mi kem-gezmen si lǧedra widak akken ur nettsetḥi. Nekk ur kem-tettuɣ ara, nekk ur kem-tettuɣ ara, deg wul ur kem-ssufuɣeɣ ara, ul-iw ad kem-id-yettmekti, ul-iw ad kem-id-yettmekti. Tanemmirt a gma-tneɣ. Tanemmirt a gma-tneɣ Brahim yakk d gma-tneɣ Lǧilali i ɣ-d-iɛerḍen ar tedwilt-agi. Nferḥ aṭas, aṭas s tinubga-nwen. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas i kunwi di tazwara, tajmilt ad tuɣal i kunwi i ɣ-d-isduklen dagi, lakked Tamilla Tiziri, lakked Muḥend i yellan akka yid-neɣ dagi. U akka, tanemmirt aṭas daɣen i wigad yakk i ɣ-d-iwalan, i wigad yakk i ɣ-d-iḍefren, nessaram nella d inebgawen fessusen fell-awen. U akka, sslam-iw ad iruḥ i twacult-iw, i wigad yakk i yessnen tilelli, ladɣa win i yeldin abrid, Ben Ɛisu Naṣer. Tanemmirt-nwen, tanemmirt ɣef leɛraḍa.